olemekezeka a president a dziko lino la Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika. Your Excellency Sir, dzina langa ndine Bire Banda. Dzina langa ndine Bire Banda. Ndikufuna mwanjira ya paderadera a president mumve mawanga, mumve nkhawa za dziko lino la Malawi, ndipo mumve mfuwu za nzika za dziko lino la Malawi, ndipo udindo wa inu a president ulibe kwa wina aliyense than kwa inuyo ngati nzika ya dziko amene muli mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. You are the head of state of this great republic of Malawi. Nobody else should tell you what to do than you, Your Excellency, taking charge and taking instruction from we ordinary citizens. Udindo uli m'manja mwanu komanso kuchokera kwa ife nzika za dziko lino la Malawi. Your Excellency Sir, ndikuyankhula nanu. Dzina langa mobwerenza ndine Bire Banda. A Malawi akupatsani mandate, akupatsani mphamvu, akupatsani mangolomera, akuwuzani chochita, ndipo wina asakhalenso ndi mphamvu zina zapadera koposa mphamvu zimene malamulo muli nazo. The constitution of this great republic rests today in your hands and nobody else mandate you. Palibe wina aliyense angakuwuzeni chochita koposa inuyo kuliwuza dziko chifukwa malamulo a dziko lino ali m'manja mwanu. Zomwe zikuchitika m'dziko lino la Malawi zikugwirizana ndi zomwe anthu ambiri amene amalikonda dziko, amene amalifunira dziko lino la Malawi zabwino, amene amakhala tsiku ndi tsiku akupita kumapiri kukapemphera, amene ena amakhala kusiwa kudankhawa ndi kulirira Malawi, amene amamva ndi kuzindikira nkhawa za dziko. Pali ena, Your Excellency, ali ndi mtima wa nkhwidzi. That is a fact. Cholinga chawo ndikufuna kupondereza, ndi pull down syndrome, kuti inuyo musaoneke ngati kuti muli ndi mphamvu. The mandate of this country, mphamvu ndi mangolomera za dziko lino zili m'manja mwanu. Mundilole ndibwerere pang'ono mbuyo, Your Excellency, pamene ndikukuyankhulani, pamene ndikukudandaulirani, pamene malingaliro a nzika za dziko akulankhula nkhawa zawo. Mundimvetsetse pa zimene ndayika pa clip pa mwina chifukwa chakuti ndilibe zothekera, ndilibe zondiyeneleza, koma ndine munthu okuti munthu wamba amene ndikulirira pa inu m'malo mwa nzika za dziko kuti mulire ndikufuwulira mfuwu ya Malawi. A Malawi kunja kuno ali ndi nkhawa komanso akufuna inu mukanapanga address ma grievances a Malawi. Tiyambire pa nkhani ya zimene akupanga kuti inu mupereke ma trillions of kwachas. For what? For what? For what? Bwana President,
ndinu mtsogoleri wa dziko, ndinu mtsogoleri wa dziko. Musalole kuti anthu apange zimene iwo akufuna, kuononga Malawi kudzera mwa amwenye, kudzeranso kwa anthu ena akumbuyo amene ali kumbali kosiyanasiyana, amene zolinga zawo ndikufuna kuti inuyo muoneke ngati munthu amene mukugwiritsidwa ntchito molakwika. Chotsani ntchito anthu amene akukuonongerani mbiri yanu. Don't leave a bad legacy for this country, but live up a good legacy by genuinely doing the most needful thing in defending defensively our mother Malawi by protecting this country. Do not condone nonsense. In many countries, sanagulitsepo mabanki m'dziko muno. The late Professor Bingu wa Mutharika, mzimu wake utse mumtendere, adanena tsiku lina, ndipo ananditana ine, ndinakhala nawo mwayi one on one kukambirana ku Kamuzu Palace. And one among the issues the late Professor Bingu wa Mutharika adalankhula nkhani ya banki. Nkhani ya banki some years back. Nkhani ndikunena apayi, it's sad the late Professor Bingu wa Mutharika is no more. May his soul rest in everlasting peace. Ndipo nthawi imeneyo adayankhula momveka, ndipo analankhula mooneka kuti amalikondadi dziko, amalifunira dziko lake zabwino. Ndipo chimene chimandikhudzanso, ngakhale ndinganene kuti ndikadakonda ndikadalitchula dzinalo malemu, koma ndimasweka mtima when I look back to the late Ethel Mutharika. May her soul rest in everlasting peace. Ndikulephera kuti ndipitirize kulankhula, koma zimandikhudza chifukwa zomwe the late Ethel komanso the late Professor Bingu wa Mutharika tidakambirana, ine ndimakhala osweka mtima chifukwa ndimakumbukira mawu amene adalankhula mokonda dziko lino la Malawi. Ndipo the late Ethel pa tsiku limenelo tidakambirana, ndipo tinadya, we dined and wined together, not wine, we dined together ku Kamuzu Palace, ine ndi malemu Ethel Mutharika. Komanso ndimakumbukira malemu, pepani ndisatchule anthu ambiri chifukwa zindikhudza kwambiri mu mtima mwanga, koma mizimu yawo iwutse mumtendere. Amayi ndi abambo, mundilole my comrade, my professional colleague and comrade, Wabakiri Muluzi Television, I sincerely salute you, my brother. You genuinely wish this country well. Zikuvuta kunena kuti anthu fe sitikukumana, sitimabwerera limodzi kulifunira limodzi dziko lathu kuti lipite chitsogolo. Koma kunja kuno tikuvutika, kunja kuno tikulikonda ndi kulifuniranso dziko lathu zabwino. Chifukwa chaichi ndikadakonda Your Excellency, chikukomereni personally, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. It should be incumbent upon you to genuinely consider engaging some of us. Chikukomereni, Your Excellency Bwana President. This is not a secret. We have traveled a long, winding road, and we have
struggled for this country. Talivutikira dziko lino la Malawi. Ndipo padakali pano ngakhale as we are talking, we are seriously struggling. And we need your hand, and we need your Excellency's support to us. Because we have no ability, and which is why do not and akumati seka and akumadabwa ndipo and akumachimoni kati kwa iwo akunjoya kwa iwo akuchona tichiri bwino. Your Excellency, this is a very honest statement to you, Your Excellency, sir. And to kunjako asamangu tuona ngati we are the eflefus, we are the nobodies. No, we are struggling, and we have struggled for this country. We are struggling, and we have struggled for this country, and we are continuing struggling for the mother Malawi. The other colleague ineyo ndikadakonda, Your Excellency, personally mukadakhala pansi and give a reflection, is one person sindu kumudziwa dzina lake koma is the one passionate Malawian. One passionate Malawian, apart from my comrade Wabakiri Muluzi Television komanso my comrade W. Kachenje. Anthu ngati amenewa, Your Excellency, chikukomereni bwana muzitha kuuza kugwiritsa ntchito anthu ena amene alivutikira dziko kuti asakhale ngati they are nobodies and they should be considered like useless. Bwana, think deeply and seriously. Muzionike ndi kuziyang'ana kuti kodi anthu angawa ali kuti akuvutika bwanji. How can I look and care for them than others enjoying against the opportunities which others are struggling for? Ndikulankhula mokhudzidwa mostreka mtima chifukwa dziko linolo talivutikira ndipo tikulivutikira, and it's not proper, Your Excellency, that we should continue to struggle when we have fought, when we have done dutifully for this country. Ndikuyankhula ndine Bile Banda. Ndikulankhulani inu, Your Excellency the President. Chonde chikukomereni. Chonde, Your Excellency. Zinthu zimatha kuoneka kusintha malinga ndi mmene anthu ena zachitikira komanso zimene zinene kukhalira. Amalawi ena tatha kuwaona mmene akhalira akunjoyera ndi mmene anthu akhala akumawatchulira kuti koma anzathu watu miyoyo yawo yasintha. Miyoyo yawo yasintha. When are we going to realize the fruits of hard labor? When are we going to enjoy the fruits of hard labor? I am talking to you, Your Excellency, Mr. President, Professor Arthur Peter Mutharika. You have the duty, you have the responsibility, you have the mandate to direct. Kuti chinthu china chizioneka miyoyo ya wanthu kusintha. This other colleague, amene ndimafuna ndikulephera kumudziwa dzina lake, koma ndi mmodzi mwa Malawi, who is very, very eloquent. Khala ngati kaya ndi wachipani cha UTM, koma ndi munthu mmodzi amene amalankhula molifunira dziko lake zabwino. Sindikumudziwa dzina lake, koma ndi munthu mmodzi Malawi nzathu. Ndipo recently wayankhula mawu amene akuoneka kuti mukadakhala kuti Your Excellency mapanga task a Malawi kuti mudzitha mapanga nawo engage ndi kumalankhulana ndi kumadziwa kuti kodi tili pati ndipo tikulowera kuti tikuchokera pati tili pati ndipo tikupita kuti ndipo anthu amenewa angathe kulumikizana nawo bwanji ndi ino ndi chikhulupiriro chingakukomereni kuti we can easily directly engage with you, Your Excellency. Ndipo ndinene motere, my brother and comrade from South Africa,
Wabakiri Muluzi Television, komanso my comrade, I don't know, this Bakiri Muluzi Television is Malawian, koma is based here, alikuwa nkuno, ndipo tikadakhala with a team of Malawians to approach you directly. Tizindikire kuti dziko linolo, there are people that are struggling. There are people that are fighting for this country. There are people that deserve to be given what is due to them. Assigned different roles, different mandate, and different responsibilities to defend and protect our country. Komanso, protecting your integrity. You have done so much for this country, and you are struggling so much for this nation, and you deserve to keep on that your mandate and your responsibility. And when okuzungulirani asakale anthu ochinjiriza, asakale anthu oneka kuti ali ndi mphamvu against a common Malawians wish. Ifeyo ndameti kuvutika. Malawi ife ndameti kupondelezedwa chifukwa choti pali kagulu ka wanthu kamene kakufuna kuti inuyo, Your Excellency, anthu ena asadziwe okapena asafikiridwe. And this is an honest statement. Ndizimene anthu ambiri kunja kuna kudandaulani akufunitsitsa mukadapanga create that enabling environment kuti mwayi uzitha kuperekedwa kwa anthu nzika za dziko kuti azitha kuthekera kuti Amalawi akutha kuona kusinthika kwa miyoyo yawo, kusinthika kwa dziko in terms of secularization of the economy, because the drivers of the economy are the citizens of this country. Ifeyo ngati nzika za dziko amwenye awa asakale anthu odzimva kapena osokoneza in terms of corruption. Komanso most seriously zomwe zikuyenda Malawi muno kuti dziko lisokonekere, akusokoneza ndi anthu ena obwera, foreigners. Your Excellency, they should not tell you what to do. Koma ifeyo zimene zikuchitika kuno simungapange ku India. It can't happen in Japan. It can't happen in China. It cannot happen in other foreign countries without proper documentation. Ndibwerenze. Michael Mwina a president. Zomwe ndikunena apazi. Kunja Michael ena sangapange zimenezi. Ndipo your integrity must be defended. Your integrity must be protected. Ndipo president, Malawi ndiolemera kwambiri. Dziko lino la Malawi ndiolemera, tilinacho china chilichonse to take Malawi forward, to defend and protect our country. There is my brother Munyanane, Robert the Munyanane surname. He speaks well. Ndipo ndikana kuonda, Your Excellency, anthu ngati amenaja kwa panga consider kwa itana ndikwa patsa chochita. I am just idle. Why am I just idle, Your Excellency? Your Excellency, I am just idle. Is that fair? Since the ascension of you into office, there are enormous opportunities available that different people could have been engaged. And there's so many avenues that we could have been doing or have been assigned to do within and out of Malawi. Bwana President, ndikukuyankhulani in very, very good faith. Malawi dziko lino ndi lathu. Mavuto ndi ambiri, zokoma ndi zochepa. Yesetsani a president kuti nzika za dziko zithe kuona kusintha kwa dziko lawo lomwe, ifenso kukhala the real drivers of this economy. We are the key players. Masapota ndi amene amaona. Ma players mu ground ndi amene amauzidwa chochita ndi mmene mpira ukuyendera. Chilichonse chimatengera ndi mmene nzika za dziko zikupangira, komanso ndi kumene tinayenera kutengera Malawi kuti ipite chitsogolo. Mawu anga omaliza
a President Professor Arthur Peter Mutharika ndibwerenze dzina langa ndine Bile Banda. Ndiko ndikupempha mogwada musalole anthu obwera kukuuzani zochita. Nkhani iyi ya 5 trillion okapena ma trillions angati amene apereka kuti mupereke, don't comply to that nonsense. Period. You are not supposed to do that. Malawi's economy cannot afford that. Zomwe akunena this comrade wabakiri muluzi television ndi zomwe akunena my comrade wa ku South Africa, komanso many other colleagues. We are not supposed to condone that. We are not. This other colleague wa kumulanje walankhula bwino kwambiri wandilankhulira mawu okoma omveka bwino. He has spoken very well. Tonsefe amalawi tisauzidwe chochita dziko lino. This country belongs to each one of us. Amalawi mopempha tibwere pamodzi tigwirane manja. Tiwapemphe Bwana Chief Secretary Dr. Justin Said, tengani nkhawa zathu mwauza president in good faith kunena kuti ana anu akudandaula ndi achiwiri anu oremekezeka bambo Stuart Ligomeka. Take our concerns and grievances straight on the table of the president. Amalawi dziko linolo, we are the drivers of the economy. Amalawi asaneni asapondeleze chilungamo. Nyasi sapimba ndi anthu amene akuauza anthu khanga kuti zonse zili bwino, your excellency, all is well. No. Zomwe akufuna anthu enawo, corruption should not be condoned. Ndipo Professor Peter Mutharika, Dr. Justin Said, komanso bambo Stuart Ligomeka ndi all other people musasokoneze chilungamo kuti amalawi aono apite mopita chitsogolo chabwerere zinthu mbuyo. Ndakupemphani is in good faith. Komanso ndiwapemphe aku Malawi Revenue Authority, the Director General. Amalawi asasokoneze your ability, your commitment and your professional work. Ndipo the DG, we are with you. We will defend you. We will protect you. And we are there to defend our mother Malawi. Sonko imene akunena zonse zimwe zikunena apa ndi nyasi zimene anthu ena akufuna kuti mudzipange molakwika, nchifuna kuteteza anthu ena molakwika. Pamene zonsezi, it's for the interest and benefit of a common Malawian. Ndondomeko zofunira kukonza izizi paneno kala a different approach than what is happening today. Malawi, let us all wake up. Let us all stand up. Let us dutifully defend our mother Malawi. Nobody should tell us what to do. And nobody should play a dummy game when the reality is the economy of this country is struggling. The economy of Malawi is in a total mess. And we can't keep on dancing to the tune of other people. The judiciary is more than worse. They are more corrupt ever. Judiciary is worse, and we should not all condone the judiciary in our Malawi, in our country. If anything, Your Excellency, Mr. President, fire and remove all of them. Many of them are failing to dutifully do your work. Not all, but many of your professional office are failing to dutifully do what is supposed to be done. Ndikadakonda a president, if you would have restructured the entire judiciary, sikuchitira ubwino dziko lanu, sikutichitira ubwino ife nzika za dziko. This is why ndikukupemphani in very, very, very good and honest faith. Mulungu mudalitse Malawi. Mulungu muteteze dziko la Malawi. Mulungu muonetse kuti awawa akupanga za nyasi during your tenure zisachitike. And however, even if they appeal or they do anything, throw it away. And we are the people to defend dutifully and defend our mother Malawi. May God richly bless you and protect our mother Malawi in good faith, but also in Jesus Christ's name. I pray, inshallah, inshallah, inshallah.
amene akupanga celebrate Ramadan. I liked my comrade just a few days ago analankhula mondikondweretsa, analankhula bwino chifukwa analankhula mopereka maduwa monetsa kuti nayenso is a professional good Muslim. Mulungu akudalitse my brother. Tiyeni tigwirane manja tithandize kuteteza dziko lathu. Mulungu adalitse Malawi. This is my prayer in Christ Jesus' name. Inshallah.